Takhuk, tini nok, tini tamo oro tini achukmani karon tamo salai nokni. Obono tei kaisa chini South Gopalnagar VC ni under o je obo hai khe je wngtongmani. Nutun bazar ni kisa par wngwi tei kaisa dukan tongo. Hwnkhe obo khai chini haino local dukan. Hwnkhe chwng EM, CM, CEM, EM, Minister, Tribal Welfare Minister, borokno chwng koijajao chini oro jesa phano ha. Chikonsa bazar shed rok khaima kha hwnkhe chwng onek upokarita, upokari wngo, upokari wngo, mane upokar wngo. A kok sao nwng protek obo borok rokno bo nwng video khai twlangdi, hwnkhe chwng ahai se soileng soileng berai ma tongo, chini rang puisa kwrwi, wngkok kwrwi chwng onek onaharo kwlai tongo. Hambai. O takhuk, tini nwng oro achukmani karon tamo sagadi. Ang saya. Tini bahut onahar. Bini tini je income khaimani watwi nobar phaiye, chini oro obo hai khe je phai tongkha. Machaya manwngya chwng sudo onaharo mang kwlaiwi, kwlaiwi, kwlaiwi. Chini life ba na obo hai khe mang da tongsinai. Chini oro minister bo phaiya. MDC tabuk je kwtal, Sir Utpal song, borok phainai phainani wngthok, just abono koimung, hambai. Kok hino swngdi bono bo. Nini phalma rok tini bahai sagadi. Ekdom hamya. Elakaro kam kaj kwrwi. Tabuk sini rega thakmani. Watwi ni ekdike goriya. Ekdike watwi, ekdike election wngwi, besa kini bo borok ya rang kwrwi khai besa kini bo kwrwi kha. Oh. Hwnkhe nwng o jaga rok kunu bazar shed rok kaisa wngkha? Bazar shed rok ni to CPM ni amal ni simi IPFT ni amal phaikha, tak Motha ni amal phaikha, kunu wngya kho bwle. Hwnkhe nwng oro kunu MDC, MLA, montri phai de nai phaikha? Phai bwle, phaima to rinai, rinai hino biko. Hambai. Kok tong sakdi. Chwng tini oro mongmani karon wngkha, ha, chini mo Mongia kemi under ni ekdom kintu hi-fi area no khobjago do. Hi-fi area khobjakmani karon phano chini mo South Gopalnagar VC ponchayat. A jaga o chini mo khub durgom area wngwi tongkha, rega kwrwi, rang kwrwi, kunu kwrwi, borok moso 100 gram paisana bo kwrwi kha. O 10 taka alok bo paisai malai liya chwngba, kaisa khai masa yaui se chwng life ses, mane masa yaui no chwng thanani pala wng tongkha ta, abo hai. Abo bagwi no sara Tripura ni borok rok no jotono koijao, chini oro kisa misa, je kormo kaj khainani bagwi chwng jotono no jara neta kotor kotor, kiba minister, kiba montri, EM, chini Sir Bikash borok no phai nai phaina bagwi lama bo hamya chini oro. Oborok no sanani bagwi no nono interview nwng jokhon te swngkha ba, chwng abo ma sajajakha. Bo hambai. Takhuk nini tini swngmung tamo sakadi. Tei tamo khainai ko je ani sai takhuk sama haino ang bo abono no rai gosio, obostha khai chini onek hamlai liya. Wana chinta, watwi ni somoi, khoksa bo rang kwrwi kha, khoknwi bo rang kwrwi kha. Obo hai obostha sogwi tongkha chwng sanani se lama thakio. Tai himlai simi se tong chwng mwkhang bai mwkhang naisiklai pocket o rang khoksa phano kwrwi khai. Bising tamo wng tongkha, abole tamo wng sasinai. Je obostha cholikha mo chini mo case counseling bai thang khe chwng asa o khoksa khoknwi phano chini yang rega rok khaijak khe. Nana tiya dabi dosa khaikhe chini ADC no hoito chwng manani bagwi chwng kho afsus wnglai tongo, tabuk village council je nogor ponchayat abo phaiya khe chini tei kunu upai kwrwi kha. Hamna kwrwi kha chwng, dogan aswk bo aswk ya chwng su mo chini kripal birman chwng samno sai hamchinai, ambaino o kok rokno sana bagwi nono tini chwng ma ringkha. Tai sana thangkhe je chwng mohai obostha wng tongkha hinwi sana kok kwrwi kha. Ang sai.